Per chi ama stare sulla cresta dell'onda. E per chi vuole toccare il cielo con un dito. Na tekma sport na krve. Aber man kann zu gutem Essen nicht Nein sagen. Azoknak, akik sziréneket fürkésznek a víz alatt. And for those who want to discover the treasures of this land. Vse to je tudi Furlanija Julijska krajina. Y mucho más! Una terra fatta di sogni, per chi non vuole accontentarsi mai.